Look at this. D-Lo Beats. Just think that day, come to the Shakespeare. Oh my, I'm listening to babe. Just think Shakespeare day. She can be just fake to any day. Waking world. Just think that better. Chin the hate the just that. Better be shit like that. Better be cool with the better. Jake has to get it. The best thing to the game. Waking the game. Solar day. Cool feeling in the wish. Till I say fair day. Just think that. Just think that. You have a neat mean break. Solar day. Күнүктүн толгойду, толгойду, кигиздери жылады, жебереди. Жерине мен кунларды, ишнерсесине күлмеймін. Өткені мен білемін, дәріні жақтайын қазірін келтегі. Шекспир, Шекспир, біздің сөзімізді. Шекспир, көтерен білісіңді сөзіздің әрінде. Әрине, Шекспир ешкін көрмейді, ешкінде жүрмейді бұл музыка. Ешкінде тұрмайды бұл әуінде. Білесің, 21 жағасы қайтадан оралатын болса 2020-2021 еріктілер уақыты дейді. Оқ, білесің, бе, еріктілер жиналысын өткізуге қалай қарайсыңдар барлығын ендеше. Мен сендермен бірге ерікті болам. Қимылда, қимылда, тоқтама, ұстырма тек қана. Сен қимылда, жеке қимылда. Do you stop pulling?